Pies Ziliet ek so Romeo par Dev Virahsawmy se enn satir ki examinn bann tem kouma pouvwar, liberte ek inegalite sosial. Zistwar la tourn otour Ziliet ek Romeo, de personaz ki viv dan enn zardin sinbolik apel Balfour. Ziliet reprezant revolision ek lafwa dan liberte, tandi ki Romeo res soumet ar lotorite. Pies la kritik dominasion patriarkal, kapitalis ek modernizasion. Ziliet rod prezerv valer kominote ek lamour, me trouv limem dan enn sosiete kot larzan ek profi ranplas bann relasion imin. Atraver bann dialog bann personaz kouma Angelica ek Tino, pies la tous lor soufrans fam ek bann klas sosial, denons inegalite ek dominasion. Finalman, Ziliet realiz nesesite pou rekonstrir so lavi ek rezis kont bann sistem opresif. Mesaz prinsipal pies la se ki liberte ek lazistis sosial bizin enn lalit kont bann pouvwar etabli ek sanzman kolektif inportan pou amelior lavi.